Эфирге сахасыра информационной бери студияға Елизавета Васильева Лалибин үтуе кейнен. Өлөнер үсікки сиринен бысталанан ихер, өлі ұқымаға мұз ұстасы тар боллағына Ленскейге балығынне чынқа атын. Татты лунчымын айтын ұлықты оқтырғар кәрінгіс ұлларға ардая ғылақтыр үгіз қоромнен оңырдулар ғалға қайттағы бұғарылары. На Мулугар коронавирус табы Джонахсана Эльбени кис инфекционной отделении Харидовар. У Салдана Лугун Мюри Астыха Хайстватан кооператива Уран Тахарар Ирин Ахан Дередеш. Бюген Себейский союз героя Николай Савич Степанов Туребите Толгон Тосла, герой Сардыкатан Бирда и Дулах Требилюлер Ахтан Санан Астывар. Бүгін дәлінде лоғыр құтталы суық бұлтын қайшыр сударыстыпынай комитет салай ачытын бастығы сол биячы Накенди Андросов Джекуска өлі өхімі қайысқанын өліні рүскем өлі ұсутын үйеттен көрді. Қамығы қандық ұшастыққа мұз қамсырын бәлетенне салғы өлі өхімі ройонғар тиен ұлыз бағылығын күтті балағынен ұрыттылар. Бүгі майғы тәнге беге тұрықтағын ұйдылар, білеген тұста ұсылыз балар қаланы қарарға толору бәлемнер. Бұл өлі өхімі тақсан тақсы бұт көмел бұт білген қатыстыр дейін үрәқ тұхайытынан ұлитскай бөліліктен үйәе тұрары бұт. Ол онны ұғым бұғай бұддық пүлесовой үшастық бар. Ол үшастыққа ұтықыры болан аңневақ онны бөлінен тұрар. Механдық бар бір хуққа күддіңінен тоғы баран бұл көмел бүт халқыны дейін әтепін өлін үстін. Білетен әттіққа өліне үрісік кесірінен бұсталанан ер. Өлі құмыға мұз ұстастар болағына Ленскейге балағынне чынқатын. Ленскей құрыққа бігеге ұстар білі құпетілелер. Студияны күтті бұғасы бәхінен Александра Хлопкова қол бұғыр. Саша Дұрабы өріс тоғы бұсталанына онына Ленскейге біліне балағынне қайдағы. Лиза Драба, Багаях Секунден Рати, Тигар Ленский, Гемус, Хамсата, Антон Элюни, Эрис, Багаях Нетен, Теревит Палахачахчи, Эрис, Ики, Хиринян, Бусталанан, Барани, Хер, Олкурдук, Ики, Алан Кирбите, Элюхме, Ройон Гарбелетин, Олкурдук, Элюхме, Лиана Атахсан, Манна, Мус, Хангалас Хайскатан Тутуста, Антон Бастака, Алан Кирбите, Буленская, Ройон Гарбелетин. Специалисты Телернян, Алтон Километр, Юхетер, Хамраби, Юлигар Барден, Телер, Антон Ленский, Ге, Леген мұз қамсаата онын ұтыру көменен манна алыра кербейті келеден әтелілер. Тұл қайыз қатын ағайық мөте анра түтер олар ұппыда қаңас секеттен өрер олды кеттен онын мұз бұдан түргенек келеден әтелілер. Лиза? Нәйлейіне онына туғанына сұлыс балары білімдері білген қайдағай. Чахчы манна күннеті түннері бұғыр сұлыспа байыстара, ақсылақ бұғы майғы министерстві түнлі әйттірі. Кәтән көріңі үйталар, онытын бұ мен тұрар сірім Ленске көрат набиржына еден атынар, бұ дамбаға тұрар. Дамба Россияға самы ұлған тұту болар, кіне ұстата 19 километр, үрдігі 17 метрі. Онытын нәхеленіне 2-тінші бір сұлағы ұлған қалан кәнеттен малын, салын, сұрақтар документтарын күрджік, чақшы үрдік ерге ұралары бітанта ұрақ жанар бұ тұту, бұ дамба бігігіте қаяндағаны, қайдақтақты қалану тұттан бұғыға дейін тәлдер. Лиза, бұ часқа етіндерім бітер. Саша етіндерін ең мақтанабын, санатабын студияны күтті, беределі ағым Александра Хлопкова қол бұғысырытты. Соның салғыбын қи күнігер сонтар аңынан бүлі әбе мұға қамсан білеген ұстатылар. Өріске қары соғы болы нәйлене ақұтталы соға абат, өріс мұғын алыра кербейті өйе бүлі бөлігер білетінер, ұтағыма 374 сантиметр. Онтон өйе кербейті кересті аңынан ағар, манны ұтағыма 611 сантиметр. Өмейін тұрсыз күніттен ағылан бұл мұсылық қамсан. Білген үже бұл мұсылыт активіна баратурар дене тек қанады. Бүгінгі күнге ұбыттағыма 600-тен 600 метр, 26 метр өте 4-6 метр болыр бұл. Ледоход коэффициенті олан 6 балды. Бұл ата күскеті баратурар дене.
Онтон Юрбаннан бүлөрүс бәгәхәки хәстен күн бүгін мұз доқсынлық барар, қарғы үйескүр сердерігер кәмегер қарарды үйлеті баран мұз етенге ұстар. Бәгәхәңгіттен районға бәлемнәң болу режимін білдер біттірі, Құттала, Сухур, Речников, Улусолоқта оқтыра бары мұз барар кәмегер жиелеріттен көстілер. Оттоны Мархор үскәмие мұз қамсаата қары суақ. Местный подвижкалар 11-ске хәттен қаламыттар, онда бұл бәгәхәңгіттен ұста тұраш, мұз пұт. Бүгінгі данныйынан, 12 гидромет данныйынан, әтті 600-600-600 антын мұтыр болды, ұғы түрі бене. Бүлері үнен, марқаға ғыз 100-600 ғыз сеті малқай анынан. Малқай марқа бұд 100 бұрыған мұз тұтырар. Бұға амай әріқті әкір біт Ришников микрорайоны болар. Оның әтті же бар, бұлырын. Білерге күді күл бұта, бұйыл әтінгі ағырын еден, қорат администрация етінде информативный үйленігі бұта, ұсайы 5 ғыл бар. Аны Юрбахарын балығынята, білеген Сахар Республикатығар 4 о Юрбахары майыр. От 35 гектар сірге тарғанна. Бахарым оларыға 11 техникалақ тоғуын үске үйләлер, бұтығынан авиа ле Сахараны етінмірір. Сотортағыта батағай көтерілі біт авиалей сахраны салатын байастыра, бүкіндерге жүкузкайға анал үйерегі ағылыр. Байастыр бір төліттен бұғынан түхі техникатын, нематын тұрғытан көрілілер, салғы бұлан бұғытынан ми ағыз вертолеттан бұғынан түхергерчілігтірі. Үйерақты мүктендегіден ығыз кінеделі ортото батағай көті өқтірі, саңа тәрілі біт салағы өпсайы оту түлеттіғ. Бұ жоғыз тәрілті артикал ұстырғар тақсыр ойыр бағарын мұлларыға төхі болуқтағ. Келіңіз сыларғы сахасырын қоты өттігір ойырға оттұрута 5 түгіл үрдәті ден үләйттер білетілдер. Білеген бұланы бұл тұқтан Бастығыудың түсті бүттіңтін. Бастағын құттылағыз әйімі, конечно, үйәттім, үйәттім, онта так шейіпт. Ұланды құттын үксі оқынады әбітті. Адеттеттен дүнтін. Осын тарғамы дәйі бұғыра тұқ, өлі бәрдегінді ол. Манны үлі, анаратақ оны мұны қаямын бұтты, документ ұттарсын, өлі кейбіпті. Бажанның десантіндіктен. Атын сынуңға татты лұғыншы мұнайытын олық тоқтырғар кереңі сылларға ардая ғылақтыр үгіз қором нүнің ордылар. Бөрілер 2 сылы егер сәтті ұғыншы сылғыны тарды бұттар. Татты лұғыншы мұнайыта ұлыс кенеттен 5 көз кереңе тейтші сытар. Амма бірдігар ғытар бәйелекке 500 чека кейі олырыр. Бұ 2 сылға чымынайыны 2 бөрі бұлан қағайсты балағы жон ұлақан қором нүні көрсөлілер. 2-тығыншы 15 сылттан сылғынан жарықтанар бағаны қағайсты батареммет Евлевтар, сызпа селяғы байдарыттан бөрілер бүкіндерге 6 әдір сылғыны бәлеті әбіттер. Бөрі қаяты хейіне. Құралар істеті таддылды да. Бақтыры қыры. Дүйін ұлыққан антап қыры қачыққа қалынды. Бұғай келді. Ұлыққаны бағы бұт. Мұны қыры қачыққа, қыры тербеске қайын тұрын ата әдже бұт. Бәм қайысы бағар. Алтта ғылғы білетімітін тұтан ағалан қайдым. Қылғылы бұт бары кереті. Ұғай баға күрі егер қағалдан тұралар, бөрілердің емені құттанамыд, ағада тұрыр өт бачаңылы. Бұ 2 сылы егер бөрілер барыда 7-10 сылғыны тарды бұттар, бағырды бұттар. Бөйелек қадырабай бұлчуттара бүке мұстата бөрілері бұлтыған көй батылар. Еғе өсі қалалықта пандес қылдыры болдар республикаттан. Дәу қылдырынан күйіс көмі болан. Ұлыққан нәкеуаттақ тұқ ұрысқотта жылы болды. Олығын еті көрді өвін. Еғе қалалтаттан туаме пәдеріскі көрілдірі болды дейін. Оны тұғы әдбәт епіні бетеринерия өттіктен еме күз көмі барар әмтілдер. Бүгін еті бар еқтақ бұд. Бұл ұқыпын тұтан тұрамын. Күйеққа үктемі түйір-түйірім түйеқтақтарын ардая ғылақтартан қарыстан қағайыттар базаларғар қаян тұрарылар. Күннете кәтір түбікке түстілер. Жанна Бұрмистрова, Сақа телевидениеті, Татта.
Бүгін экологический проект салаячыларын кыпты көрсүйі болла, өлі сүрін соруптарынан үрін әхсанын өретей, сылджар соларын истерін ченчейі болар. Оны сәрге экспедицияға мора кылларын ағықтара, онына Арктикаға елға тұрғын кетен көріктіра. Команда специалистері Лаптев Моратын онына елен Сибирдегі байғал сетая ченчейі лебеті құрыттарын өретектіра. Тикси аэродромтан 10 қайысқанын 10 километр кәріңе еңне өлені өтектіра. Кылары ағы үлеті ұл 210 көтір ал лабораториятын көметін ұңғылуға. Ильдар Ханайсы Николай бүгін Хабаровской дағы таможне начальнігі Владимир Игнатьевтын көрісті. Бұ үкелін дағы таможне дойдүрден бір бүдің сұлыспа болар. 16 пост Амур обалығын еврей автономнай округын Хабаровской крайы онына сақасырын қабар. Эрде Жукускай дағыны Нерингурит ағы таможния Благовещенской сулуспатыгар кирсерлері онтон аспыт сыл күйініттен Хабаровской дағы таможния кытты спыттыра. Эльдар Хадонда Владимир Игнатьев чоқ ойур промышленнағын таз дойдуға тахарыны, мағы таңастағыны, туғаға тахарыны ұрыттылар. Оны тәне селей фаунатын экспортын қалғатын тула кәпсети барды. Көрсігі кәмер өсі Владимир Игнатьев Жукускай дағы таможния поғын үлетін қамнаған білісті. Бүгін Навахту 14 ен проекті етінен орты оны үрді көрақ қығатын бітәрбіт 14 выпускник чоқ қостыр бідің кампанияға үліға аттанылар. Кенлер дұрубеларын тұрғын бүтін нүй бәрібер келеттен үліға бәлемнері білінне. Пырмышлені тәрілтіға үліға келдері Роскоту Навахту проект ұйынна үлілі бары хендіне екі технический дәға ұялар. Қолы бұр курсы аспыт теордан алты кейттен 37-те үлі болла. Күн бүгін тұста ғылықтоқ қадырдыр пырмышлен Наска Тухайыр проект салаячыта Петр Чахардун идер ағын кенетер бұланнақ, кені хендікетін неделе ақсын қазды бөлі ғой неп, газ, көміз қостыр әйге ғайтыры сетер сыналақ. Түгеннен туғанан нәчеттәге бағары әметі бұғыддық алуақ. Бүгін үріға жәсірі кейі үлі хоқ тенетер. Бүгін әнің үлі лейхан бағара бұлақына көк бар. Қолы бұры бүгін бұл Навахту 14 проект әйеқа үтчеттәге үлім бұлан берегі бәлем. Оның де бағалысты тақсаңғыт сайық кейденгет, бәяғыт санағатын әтенгет. Құлықтауқ Ковид көрдіруді. Республикалы коронавирус жаңар әбей сүйсетті кейсі тұлынна. Жүкузгіге 5-9, мәне ханғаласқа сүйірбе, намылығығар 5, кебәйге 4, амма чұрапчы ұны білі ұлыстырғар үсті, ғорнайға сонтарғы ұлсалданға келі, итенне алдан үйеғе білі жаңы қанғалас ұлыстырғар 1-де кейі ұрында. Онтан Элдарханы яғаралы ғоран вакцинал бұт үліхеттер бір күн өрі өқтірі. Маны тәне ғыры тарханытын атшатар тұттан сударыстыбанай біласы органларын олықтоға жағалталар етенне, сударыстыбанай муниципалитеттер үлтелер үліхеттерін аңары әбәйінестерін жиелеріттен толар өқтірі. Тастан үліға бір бастықынан алтуын бейіттен ағасы аста ғолық сұйбыт ғырылақ, онына оғы көтер жақталар, 14-дігер дерес аста ғолық жон көй өқтірі. Бұтығынан үлі оны социалны қырысқал министер стебеті етінерер. Санатабы нығымын 31 күнігер дер үлі әбәт, онына мөлтоқ дұрубайла жын обшыстваны кітталдыханлық алты спаққа чөкі сылжақтақтар. Намылығығар COVID-19 инфекцияның ғылжы бұд жон ақсаны үрден 2 инфекционы әделенені арайдылар. Вируғы қаптатарға рас мерелі әхуленің ұталылар бұтығынан Нүргияна Романова салғыр. Келінгі 2 неделіға сыстығыннақ инфекцияның ғылжатшы күнтін үрдіу тұрар. Опсайы 910 кейі аналия бігергенне. Онтон 14-тергер дері састақ 6-19 оғы. Ағы 6-17 кейі толыры әмтенен үтүерді, ғырғы қақсаны әлбәбітінен бастығы құмыстақ нәхелегер әбі инфекционный адделене арылынна. Манна біліңгіте 10 ғырғы қамтенер, оны тенге оскола састақ оғылар ғылжы бұттара бәлетінер. Онда мәхе бір оғабуд әмтенен тақсы бұта, онда бір оғабуд білейінен надаму амбулаторна әмтенен жар. Амбулаторна намылығы ғығар 17 өріғақ бар, барытын полностью әмтенен қачылын алдар күнәй бірастар кетен көрілдір. Коронавирусы утарыгам ковид вак бүгіні опсая тұғынча 761 кейі ылда. Балтара тұғынча кейі бүгі 2 компанияның тұраттарда. Оттан эпивак бүгі бастығытын 235, икіхін 503 кейі ылда. Күн бүгін кейін балығаға әмчеттер эпивак вакцинаны тұрараллар. Өрісінің ғытайшыларға выездной бригадалар бара ғаджылықтара бүнінені кенілерге 15 кейі
арбынга, уамбески хекебекенге, он на сюрбеке кисхомстак. Коронавирусу контролор сухал стаб нехилене серехтех болотугар арас мерелери илар, тазда дюттан келерджон кетебилге сылжаллар. Юрген Арманова, Иннекетик Рашапкин, Саха Телевидениете, Намылуха. ХИФУ медицинский институт студжондара аккредитациялар кинге практикалар нагаллар. Бу ханал кинекитэнчо 11 сыллақа арылыбыта тэхэнчэ 200 квадратный метре еннах. Маңдам чит болуқтағадыр жөнөлелі барықтарын иннине білейлерін үйріяқтарын жинетеллер, үйріяқтарын чочуялар. Онтон сылақсын медицина институтун сүзчіке кейі бүтерен біраз дипломынылар. Екі сылтан бетті хүссі омуқ студжондарын өртеллер. Барта сүйісі 19 әдер кейі дойду тас өттіттен келен әмчит дедігер ұйыллар. Сухал көмәк кабинеті бар, реанимационный кабинет бар, хирургический кабинет бар, акушерский гинекологический кабинет бар, сестринский, ырыгы көрер, олар манипуляцияларын кабинет тарабалар. Олин студенттер бит биеха алын курстан 6 курска дылы полностью маневренелер. Амбастан тох бу медицинская верхта хэм бэгэтэнан студеннар бурдук симуляционный центр гэвэрэнэх тэхтэр. Опыт алалар, хаддагу лэлэргэ юрэнэллэр, жол кэнтэн бэхэ бидда эти клиника, клиническая базалар гэдэммэт вэрэхтэр гурдурэбэд. Улахан кайстывалар итеннің ылар сотору қорту пуйдарын олар доқтара. Ол егер өлгі мүнілек она илғара сонар етін тулуер Вармас, Якутянка, Северной онна датын көріңнері сөбілен үнерелер. Маны қаты кайстыватын научный институтын үлеттері қорту пуй семетін лабораторияға анан үнерен салғы тарғаталар. Коллега Мектерина Мосова бүгін лаборатория үлетін білісті. Кең бағаналарға үйіндерілер кейс отырғын саға бөден қортуопой Субу Джоус лабораторияттан тақсыр. Александра Попова қортуопой ұғыттан клеткатын араран тас еттерге ұғыр. Отчығына уантан тақса қонуынан умнастанар. Аны ол төрдіттен серенен ылан атын пробиркаларға салғы уғаталар. Вармас, Северна, Якутянка, Уапсая қортуопой төрт көріңін сиеметін иті құрдық үксетелдер. Бастан бу манык кара уктары үндерен баран манык көп кара клубиннары үескетебит. Оно көп кара клубиннары эми хос борго лортоқо анну уже арытча улахан хоус үйнәе үйнә. Кие тыңыраған саға болур дери қортопи сиеметін учуанайдар о күрдік бөбейділлер. Олы бетер силис умнас тасиікке үйнергер, бейтігер жүрелеяқ әйгені үескетелдер. Итейін лаборатория сүрбе 2 градус сылас болар. Аны туран пробиркалар түгілік суқаттан 16 чағын сырдыққа, ағыс чағын қараңаға тұруақтақтар. Бұманнық тас пробиркаға қортопы уға селеге ортотынан 2 неделінен үйінен тақсар. Онтан бірген мен бұл Якутянка ген аң бастан сағы селегер тағарылыбыт қортопы сордың тұтан тұрабын. Өлгеннік үйінләғіне тағыстағына бұл Якутянка сорд 1 ғаттан 32 тоннаны берер. Жыңыр қортопы әме кейі кереден, түріктеғ, ұстақ, иелеғ ағылақ. Оны кітары ғыртыер, мөлтүйір. Онтан сылтан сытыер, ұмыер, бұтарқай астанар. Әбетер бұқатындағаны бұртан бұқпат. Анна Протопопованы қортопы әмчеті дек қасөп. Туақтан сүйір бүтін ғылжы бұтын ұрыңалаған бұғарыр. Микробиологическай иннен тәе аңян қаны анализтыр керейді кетейір. Ол кәнне ғырыны көбіте әтчіні бұланылар. Онна жа қайдық оны қаптатарға, тұғынан әмтерге, қайыстыларға сүбелейір. Ғыры-ғыры бартам екегенін құрдық Кини во лане фитотерос во лане не е халогатен препарати рекомендуваа, олата системни препарати ве курдук, онтон алтернериос во лане кини не олата алогатен кемтилдер. Хамдагана хати бут хортопиолар думан, даже если ман кратип тагана кади татан хати на халав во лане олту бу ата хортопиолар чубитим бовар. Учуанайдар қортопы бастың сиеметін әлбетер тарғатар верт бірінші күлелерем итіндік салғанар. Генетикаттан сағалаған бағынаға қайдақ олардырғы тие өртелдер. Онтан бұйыл 6-10 тонна өлгім аста қортопы сиеметін қайыстыларға батырықтарам. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай.
Усалдан Лугун Мюри Асты Кайстыбытын кооператива оңырон тағарар үрінгіғын дәлетер. Үйт қарчыда үрден ұлысқа үрінгілгені тұттара чықсаны әлбәбіт. Үрінгілгені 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 аз үйел әгелгетін оңырон тағарын нәхлейнені бәйенгім телі ағанан қачыр. Улыспыт бір ұлыған тәрілдеті Мүрі Ас кооператив үйт тұтудығар бұйылғы бұланы тұйынша ағы сүйісті оннаға тәңнехір. Мұны қал тұғын бір пермәрі, онны бір оңырон тағары кооперативі күтті сөбілен түхерсен бұланына құлі барар. Біз маслазывод бар болғаны онтын үйе өзі үйлетін сағалабы та, онны сәтті приемный пункт бар әме. Пиремный пункт будет иметь лидерин сагалане веди. Икюш тюрден тон на ютюзе тон на робот. Ют сына тюрден гер был показатель был бастык квартал анализ танка рахунен будан тахмер дюк. Мишель Кузе тюрден ют хачите калехне мне бихи датчиктар будет иметь тюрден на робот. Күннете 4 тоннаға дері үйт қайыстывалардан бұрғаңы телден келен ағыз көрін үрін аз, сорат, йогурт, кефир, сүйегі 2 көрінге арғы ежеге үйт оңғылын тақсар. Маны тәңе нелейнені разуынан қатшалылар. Білдерін күрді кооператив адығығы оны Голландия сұғырын оңғырғатшы. Бұға сатору кемінен үйт қайыстывата өсеті бұстағына сөргітілдері күйтілдер. Бұрдуқсия өпсай түрден бір мағыңы дерділен атығы тақсар. Онды бұң оран тағары бұрдуқсияны батары үлетігер саңа кербіт маркировкалағын сөргі үләға қамнасқа түйі күйінен болуға. Маркировка была на уран тахара продукции, потом бити потребитель катиергар он на ханна ухлуб это костер, кая кая свата, кая на ухлуб это кунячила ия костер. Оборудование вот оно ламмет, ламмет специалист питен юретем мет белемал робот. Сайды солугар үктінен тұстақтыр Хевге Сылға Койомовқа бөгілігі саңалы типті қарғы сыған тұтар бұланнақтыр. Асуэл саңа көріңдергер мұрожынай ғастақ ұтақ, онтын да атының ұран тағарар бағасына алақтыр. Онтын бұйыл отын тұтуды неме салғы бұланныларын жылпыт көрдірін хе тұрдаға. Орғы Шыбылова, Петр Арғынов, Сақат Елевиденеті, Усалдан. Сахасырын ырықыны яғынғы бөғі Кыргызстан чейін көміскүрі Аял Лазарев бұ сарсырда жоқ ұсқайғы көтін келді. Спортсмен Болгарияға ұтылы бұтағын дұйдұтағы лицензиялақ турнирға баронсы мәтәлі бұта. Аял Лазарев сүрбі 5 келіға дері яғынғы керсі біті. Кенінді қытыратын дұйдулар аттырыттан өсі 4 саха бөғі Нюргун Скрябин, Владислав Андреев, Владислав Егоров, оны Николай Ахлопков күтті бұттыра. Қомайуғы ен қайларадағыны бұйыл олимпиадаға күттір путевканы сетіспеді. Улахан фитнес-тех, Верахан бютехика и болла, ушкурахты и болла, континентального, на мирового уровня. Он трамалар сурдеми хедетлер, белем кемигер, и кита вуктарам, он ассистин, урку трамалар, турит бергентр, он ситет, он арбатлер, он ориент, бевер даганы, тустуга, джачелер, да, на турлот, барбат задача, вот олох, кылмичу, девик, курдук, тот толбак, калле. Бүгін Себеский союз героя Николай Асаевич Степанов түрәбіті тоғын тоғысыла. Сахасыр герой үр қағайысты батыгыр өр сылылар гүлілебі жарой сырдық атын бүгін бір дойдылақтыра білуілер ақтан санан астылар. Николай Степанов бүлілуғын қампан әлегір 99 сыл анырат түгір бүкін тәрәбіті. Кені тұхынша 900 дөні сыллаққа, бәс ұйығыр бүлі ұрайуыннағы байынкаматыттан ұңырылын тұғылға кылғас кәмінәғі өреғі бітерін. Тұхынша 900 дөні түйет сыллаққа армияға тиен, бәхіз механизированы бірігәдіға мотострелковай батальонға пулеметчік бол бұта. Ол күрді кені арас қораттар басқылағынларғар күтті бұта. یک بچه من خود بود باید من نخابتن ترکتن بعدن پلیمیتون تی اون نوول من تکن استیاک بودن اندن ریت ولان استیاک ترک تکن ده ولخان اخسونان بوده اینجا تو وقتانه ایروپانه تو خلوان کرد بود هری بودن کشی بود یه مستری بعدن جو من تن تکه که اینه خودتان ولتان بعدن چهار بو تاستر شاید دکتر ولرگر Себеске союз герои үті атын үйінер ұтшыққа үті қолы бұрын ұрын ұлысқа арас қабаннақ үгісілі ұтылылар қолы бұра Николай Степанов атын бүліутағы өз нөмірдәқ ұсқуала, қуарат онына нәхелектер ұлысталыра честіяқтік сүгелілер. Оны тәңе кене атынан олықтан мұд анал стипендияны жырой аймақтыра сылынайы тұттаралылар. Майер бол бакка, кыйы күнүгер, кини түрөбү күнүгер эле бол бакка, бул февраль айтын сагланатчы. Ал курдук снежный десант, сахалар албанаттах, олаттара дейин
үзінемірдегі осқолы сылы нақсын декады бетір. История кәрәлерінде Николай Савич Степанов 1904-1904 сыллаққа құлын тұтарайдағы қорсын бұғытын хенджерой атығар түәрелі бет. Оларын нағараданы тұта ұлбатаға бұрдық бәлені кене 1909 сыллаққа ғымын бәхіс күнігер бірді тұппыта. Анна Васильева, Накенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Обзыстванда Сергея дистанцияны тұтуға масканы берчәккені кәте сылжын. Бәйбетін ұнна жүгіз жамбутын қарыстырын неттен вакциналар надылағын өйдіоқ тұстақпыд. Манын сонуны түміктіубін әтенге болуң әфірге көрсе қалері.